Sonerê mi. Ez vajî te esma hewnê xo nêgureto bao. Qey? Sawqa sarê xo ra ronênena coka. Şawqa nîyo, kulika. Kulika tu ya? Heya. Zaf serd o. Coka mi kulika xo şante sarê xo ser. Ti dîyo nêeşnena? Va se tenik tenik fitikneno. Tenik nîyo, nîyo baba o. Fitike dano piro, fitike dano piro. Ya raşt vana. Ez zî ay vana. Va belka hewnê xo nêgureto. Bê, çi caw rindek ya. Ma çi? Ez vajî no. He. Axbenda Dîcle. Ma çik a? He. Ma çik a? Ma hetê Dîcle derime. Hetê Dîcle derime, suka Diyarbekir derime. Nîyadoxê ma delal, zaf serd o, ma hetê Dîcle de verê axbenda Dîcle derime. Programa ma îta ra beno ra. Şima rê îta ra zaf zaf selam xo, hurmetê xo ruşneme. Lew name pîl û dest, lew name qiz û çim ya, sima rê kî weşîye wazeme. Ewra la, se keme? Mevinderime, şerime. Haydi şerime. Daru maxele kenî, wa kora nêbû. He, he, wa rind bû, ha, wa rind bû, ha. Mi va belka rengê ci virnenê sima. Ney, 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 wa kora girenêdi, wa rind bû, ha, wa rind bû, ha. Çi weş bîya. Ha, çi weş bîya. Wela mentiqa û qibin mentiqa tu dî eçî dinya olarak çi de zaf weş o. Weş. Manzarayê ci bol weş o. Manzarayê ci weş o, yalnız güzel weş bû. Yani hetê Lefkoşa, hetê cana zaf güzel yurt, Girne, inî ma. Güzel yurt weş o? Ma aw danî yenî, o ma çînenî, ma kenî sibirga. Ha. Baxçê xo de nanê ro sima. Mi va belka sima kowu ra kenê top. Kona ra yewna tirkî, yewna kurmancî to ra vat. Qet nêbeno. Ti çitur wazena ey qe hen qesey bike. Ti çitur wazena hen qesey bike. Eko têman ka. Mi îzne dê to. Siftê ti xêr ama ma vajîme. Xêr mand Şuner Bey, Allah razî bo. Şima zî xêr amey. Xêr mîyan de me. Namê to bi xêr? Namê mi Elî yo. Deza Elî. Ti wazena sorunanê ma vajîme dewi ser qal bikerê. Wulay sorunê dewi. Kamera de qayt ke hîn qal bikerê. Dewi de 130 xane ya. 2000 nüfusê esto. Şu andan bay ez to rê vacan ina dewê ma belkî yarısı da tuvalet hîn çin yo. Tuvalet çin yo. Tuvalet çin yo. Se îdarî kenî? Çünkü kerre o, naşeno. Binê kerre o yanî. Kerre o, binê ci kerre o, ma zaf zay denemiş kerd û çalcî naşena. Ina mecburî ma ina geçim kenî. Yalnız ma vanî mesela ina dewlete, ina dewê ma en dew de qeza de pîl a. Dewê Pîranî, Dîcley, en dewa pîl dewê ma ya. En pîl dewê na ya. Hem tarım şekilden, hem ti vaj traktor wesayît şekilden en dewa pîl qerebalix, fazla nüfusa sahip dewê ma ya. Peki hatan nika qey nîya tengasî menda? Na tengasî ma vanî mesela, êro çi zamano mesela, çi asîl o ek hema yew kanalîzasyon na dew de çin yo. Kanalîzasyon çin o? Kanalîzasyon çin yo. Sade kanalîzasyon çin yo. Enê kanalîzasyon sucunda mesela, sebey ci zaf nêweşî dew de virazîyena. Yanî ina şerq çîvanî. Kamera de qayt, hîn qal bike. Şerq çîvanî devamlı virazîyena. Şerq çîvanî devamlı. Heya bîla, nêweşîye yanî. Heya bîla sebey nêweşî dew zaf ra girewta karantîna mesela dewlete. Dewlete gurete karantîna. Çünkü eno zibil, eno pîslik pîr têma beno zerrey dew de. Uca ra vejîno. Dew sıkışık a mesela dew, kur rahat o kur yew dew a. Peki. O hema yew kanalîzasyon dew de çin yo. Yew sözde yew su şebekesi esto, aw çin ya. Peki, vazîfedara ra, vazîfedara ra, ma vajîme milletvekilî na mintiqa ra se vana? Mesajê xo vaje. Ya ma vanî ki mesela, madem şima milletvekilî ma yî, şima wekîlê ma yî, madem şima wekîlê ma yî, ray bir hal hatirê ma sormuş bikinî. Vajî mesela serê seçimî, wextê seçimî tenê nêbeno ki gerek ara de zî ray ki bivajî dewey mi filan kesine. Mesela bay ek seçim bîyo, qîmetê ci nêmaneno. Ki ên derdin persenî, sorunê şima çi yo, derdê şima çi yo, ena dew derdê çi yo. Çew nêperseno, çew war der nêvejîno mesela, heta eyro. Ma zî vanî ki, wa qay Allay rî enî yetkili kişî, enî ki yetki desta, enî milletvekili, ha başbakanî. Ya eyro yew kanalîzasyon, yew dewey 250 xindî yew kanalîzasyon çinê bo. Da ena dew ma ko çi yaşantîya bibo? Na heqê nîya. Yanî na heqa yanî. Na heqê nîya. Ek, bay êdî ca doğru şima vajî yanî, ena bena yanî. Na heqê nîya. Dela bay mesela şirê dew de ma de bigêreynim. Hela şima şinî bigêrî. Çünkü pêro kuçey su gübre têqelibîyay, su gübre pêro têman de yanî, efendim söyle, yanî ti tira geçmiş nêbenî. Raşt. Yanî îcab ne persî, dew de yew sorun zî persine. Vacina dew de çand ray bu pislik yüzünde mesela. Sebenî pislikî çand nêweşî vecîya ina dew de. Raşt. Heta bîla dew ray ke 10 ray doktor ame hewaley walî kerdo. Ez guman ken na roportajê tepîya înşallah vazîfedarî görevê xo înşallah vazîfedarî. Durumê dewe beno hol, beno weş, beno rind. Ay ki siba yenî vanê dew dey ma ya, ma tede seçim kenî, vatandaşê ma mesela falan înşallah midexele kenî, inî gurey ma înşallah vatandaş wa qedenenî. Ez zaf teşekkür kena. Hadi Allah şima ra zî razî bo. Şima zî yardimcî bên înşallah. Allah razî bo înşallah. Allah şima ra zî razî bo. Şima eno gurişê ma, eno derdê ma persa. Înşallah ey yetkilî zî persî. Yanî wexto ke nêpersî ma verdin wijdanê cê dî. Rind boyno xo. Maşallah. Pîzê ma bîyo vêşan. Maşallah, Soner, onca waxt, waxtê werdena, maşallah, ma rê her çî kerde hazir. Çêk terk kerdo şîyo. Ma teyna mendîme bao. Ya, ya. Honde çî ma pîya weme. Tamam. Soner. Hey vaj. Aha, wayirê çêyî ke amey. Ya, ya, amey. Wayirê çêyî ma îme, ma. Ma îme? Yî meyman î? Ma yê meymanê ma yê ero. Nîne ma kerd hazir. Ma çi, ma kerd hazir. Ero. Tabî. Tamam, peki. Ez şêrî uza. Ez son o het. Ti şo het. Sima bêrê leyê mi. Bêrê. Ama ştek bê tîya bê. Derbaz no hetê bê. Bê roş. Tamam. Roş. Bismillah ma. Bismillahî kî kerd. Nika na çi oldix ya? Sima çira honde zahmet ante ha? Çik nêbeno. Ya zahmet çik o, ma viraşto. Zahmet çik o, cak ma viraşto, yew ma nêviraşto. Allah var kero, şen kero, bereketli vo. Allah razî bo, afiyetê ganê şima bo, şima. Lew nan to dest ra, sare û çimê to weş be. Ti kam a, na wayirê çêyê ma nas bikerîme. Ez razîya ya. Tabaxe der ke. Wayirê mi keyî ez sahîbî. Namê to? Nameyê mi Razîya ya. Razîya ya. Çima ser, sarî ser. A waye kam a, a rindeke kam a? Ha, gedeyê min a. Gedeyê ti ya, Allah jê sitar bo. Ti jî namê xo vaze? Pembe. Pembe. Gül pembe. Sosina, gul sosina. Ti se kena, ti jî rind a? Înşallah razî bo. Çand geydê to estê? Keynê mi panc hebî. Panc hebî yê. Laj? Laj mi hîrê hebî. Hîrê heb jî laj estê. Aha Sonerê ma. Allah var kero, şen kero. O, ero ti jêde kerdo. Jewna bide. Jewna bide to. Ha. Vinde. Ma hem tika se vajime servîs vajino. Qusur dinya medim, anya roportaj, werte roportaj dinya. Birneme ama. Nê, to hane ben, ti kî vila ke. He. Soner. Ero bide. Nêdano ha. Nêdano. Na dakile lê to der a. Ha guneka dakile hanîya lê to der a. Lê mi der ama qesî nêkena, qal nêkena. Vana şerm o, nê ez qal nêkena. Ha, ti dî, nafayk vana, vana se. Mi to ra va ke bê ayte, ayte. Ama bir şey mikrofon der ke Soner, Soner. Înşallah se bena. Ti qesî kena? He? A mikrofon bijî xo dest, ha? Ha. Ha. Wasa. A ke fek, ver fek wa ke, ha. Tay bine ra bijî, ha, tay bine ra bijî. Ha, ha, ha. Namê to bi xêr? Zeynep. He? Zeynep. Amoja Zeynep. Ha. Ti çand serrî ya? He. He. Ema qey ez 70 serrî. 70 serrî ya? Maşallah, maşallah. Yine Allah kena. Texmîn ema qey 70 serrî. 70 ra verda, verda. E, wela eyb yeta. Nîyo verda. E. Peki ti wayirê nê keyî ya? E, may ya, may Ramazanî. Ha, may Ramazanî ya. E, e, e. Tamam. Çima ser. Çimî weşî bî, dinya ra bî. Na oldixîyê kam dîye? Ha? Ana oldixîyê, na werdene, hazirlixîyê, tevdirîyê kam dîye? Kam ê, zaf. Şima kam rê na potê? Ma şima rê pewtû. Ha, ma rê potû. Ha, wela ma şima rê pewtû. Allah razî bo, Allah şerefê şima var kero. Helal bû. Afiyetê ganê şima bû. Allah razî bo. Ez zaf kena pir nêzo, he? Zaf kena. To rê bes o. To rê bes o. Zaf o, î, î. Zaf o. He, he. Tamam. Peki. He, he. Ma mîkrofon bidim o het. Ha, tamam, tamam. Wazen a çi, tamam. A derman ra zaf hes kena, zana? He, he. Ay, xanim esta ya. He, he. Zaf hes kena. He, he. Gülken. Ha. Ha. A gina war. Ti dîyo, ha. Aha, mîkrofon kî şikîye, tamam. Ti vake derman, ha, derman kî sikite. Ya, çapik çapik qesê xo biqedîne ma. Tamam, qese qedîneme. Non bî serdin. Çi kerdo hazir? Na çik a? Ana, na meraq ken. Na çik a? Ha? Revanî. Revanî. Şîranîya yanî. Pembe, ti pota? Allah to ave perpaunê to nêkero. Baco weme, tedîne tam keme, ma rê çi pota? Revanî, şîranîye pota ma rê. Çîdem. Vaze bao. Ez ana tabaxe xo rê ken pir, werte ra mîyon ra goşto nerm be astikin xo rê çînen we. Yanî qusir dinya medê ra. Tamam. Tabî. Zerrê xo mecê. Gonî amde to ro va. Tabî, tabî, tabî. Ça hen mekerê. Turşî kam virasto, Pembe? Turşî way mi viraşt. Wa to virasta. Wa kotî ya? Îstanbul. A şîya Estemol. De haydi waye rê se vajîme? Estemol rê selam vajîme. Wa to namê ci çik bî? Namê Gulnaz. Gulnaz a. Gulnaz a. Gulnaz Xanim. Allah to ave perpaunê to nêkero. Na turşîye ti virasta. Aha, aha. To vera ez turşî ra wen. Allah var kero. Tamam. Ma turşî ki werde. Hanîya key datê xo de Gulnaz. Yewna bazar şina di gin salanî. Wellay ma zaf miraqê kenî. A keyna ma pey zaf rehetî bî. Allah miradê biqedênû. Ya ez keynay min a hema nêşîya ke key xo, yanî key datê xo de veyve ra nonî. O roj û bazar benî di gin salanî benî keye. Bo, Allah xêr kero. Allah xêr kero. Allah to ra razî bo. Ez zaf yînî silamî kena. Elew çimanî ya Remzîyayê xo pîya ra dan, Remzîyayê mi tede şîya. Elew cimetî ya ra dana, ez vistewrê xo rê silamî kena. Ez veyvanê xo rê silamî kena, di vistewrê mi, di veyvê mi Îstanbul dî. Ez pîrnî silamî kena, lew çimanê yîne dana. O Allah miradê cirm û meti biqedîno, ê yin zî biqedîno înşallah. Ma pêya girê xo zaf rehetî bî, Allah ya rehet ko înşallah. Soner. Ey. A çik a wena? Ha, Pembe, endî pîze xo mird kerîme. Ma bîme veşan, ti se vana, endî şêrîme sifrî ser. Tamam. Sifrê ser şêrîme, non borîme de, haydi. Bêrê. Kerem kerê, kerem kerê, bêrê. Meşerme, meşerme. Însayê ke şima poto. Nêdoxê ma yê delalî, sima kî vînenê, onca ma meymanîye derîme, fetilîyayîş derîme, qerpuze zibeş, hen vajîme, suka Diyarbekir derîme, mi dest der a, badena dame çêverî ro, kam ke çêver ma rê kerdî ya, na qerpuze dame yîne, belka kî pîya weme. De haydi. Tika zincile pa esta hama. Oo. Sima xêr ame. Roja xêr vo, demê sima xêr vo. Xêr mendîme. Vanê ke Diyarbekir de qerpuz qedîyê zibeş. Qedîyê, qedîyê. Qerpuz ma at. Nê, nê, qedîyê. Aha, yû mend bî. Ana yû mend bî, yûkek mend mi şima rê arde. Ha. Na qerpuzê ê şima wa. Na zibeş. Bêje, helal bo, afiyet bo, ha. Afiyet bi to rê. Ha. Afiyet bi to rê. Mi rê nêbo, mi sima rê arde, ha. Ha. Mi şima rê arde. Tamam, ma day to, ti bore. Nê, ti ma rê. Afiyet bi, ti bore, ti. Ê ma, ti bore. Allah razî bo. Apo bereketli bo, qewete bo. Bextdar bo, Allah razî bo, çiman ser ameya. Sare û ti xêr ameya dewê ma. Xêr mendîme, werte xêr de be sima. Se kenê nîya tika? He? Se kenê sima? Enî xelê ma ramenî. Xeley? He, eno boda pira vanî. He, ma pira vanî xele, ma ramenî yanî ha. Remenê, pê na xele çi pozenê, çi virazenê sima, se kenê? Ma pey mantor ramenî, ma kenî patîla, ma kenî awkî, ma kenî, efendim söyle, qat qatî. Pa, pa, pa. Heme çi virazenê sima. Heme çi virazenê. Ala bê, bê, ti şi bê tika ronişe. Roşe, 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 lê mi de roşe ha. Ha, roşe. Ti kam a, qewete bo, bereketli bo. Allah razî bo, Allah to ra razî bo. To wa jî razî bo. Ti kam a? Namê mi Felek a. Çi? Felek a. Felek. Ê. Zalim felek onu, çok görme bana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Ma ci rê deyrê kî va, onca kî ma tede nêkena ha, qisey nêkena ma de. Namê to yo xêr? Namê mi Hecî Huseyîn. Hecî Huseyîn, çima ser, sarî ser, apo Huşên. Nika çi yê? Ey îlac. A çik a? Ey darû, darû. Darû ma xele kenî, Wa kora nêbû. He, he, wa rind bo, ha, wa rind bo. Mi va belka rengê ci virnenê sima. Ney, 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 wa kora gire nêdo, wa rind, wa rind bo, ha, wa rind bo. Çi weş bîya. He, çi weş bîya. Vallahi, vallahi. Apo, nika Diyarbekir ke va qerpuz yenê ra, zebeş yenê ra însanî vîr. Na zebeş çira qiskek a? Girdî yê qerpuzê zebeşî tika? Diyarbakır de qerpuz gir benî. Pepo, pepo. Çira hên beno apo? Diyarbakır. Apo Hüseyin, çira hên beno? Çira hên gird o? En Diyarbakır Türkiye de qerpuz Diyarbakır de rind bena. Hardê xo rind o, wela xo rind a, o semed ra. He, nê apo Hüseyin? Her rey rind a. Her rey rind a. Ama her cayê Diyarbekirî weş a. Her çîyê Diyarbekirî weş a. Yanî Diyarbekir zafî kî suka de weş a, suka de giran a. Hen vajîme Diyarbekir. Diyarbekir weş a. Diyarbekir. Mala min e. De vaze apo. Ju deyre. Nêzana. Apo wişê qet o kî nêzano canım. Ha, Çiğdem'e vazo timatir. Şima vazî ya. Wela wa Çiğdem'e vajo. Çiğdem'e, vengê Çiğdem'e qe rind nîya ke. Nika Çiğdem'e ke kilame va qilancik remenê sonê ha. Apo wişê. Vay. Ama bebe ha. Felek Hanım. Ti se kena? Ti çi hal der a? Ama weşê gonê tu wesa kenî. Baş. Ma xela ramenî, ma karê keyî kenî. Karê keyî kena. Keyê sima de axwe esta zerê keyî de? Wela zerê keyî de çin ya, ma wita sontaj veto. Sontaj veto. Dewijî hên va raştî ke, yanî keyê de axwe çin a ez vajî, sima sontaj danê piro. Aw esta, aw esta, şebeke esto, şebeke. Şebeke esta. Şebeke aw esto. Ama endir nêkeno ez vajî. Yalnız dew pir çin yo. Dew yeterlî nîya, aw yeterlî nîya. Înşallah awa sima kî bena, her çî yeno ra. Awa ma esta, motorê ma çin ya. Motor çin a, ma se bikerî nika? Perê çinî ki sima rê motor bijêrî baba. Wellahî motor çin a. Ma şanî gula est, gula ra ma şanî aw anî. Tamam, apo delal. Apo wişê. Allahî bereketê xo kem nêkero. Timatim ya sima weşîye de ve, rindîye de ve. Allahî şerefê sima var kero. Ez endî sima ra hêdî hêdî xatir wazen. Ama ez wazen ke tayê dest sima de, yanî yardim bikerî sima de. Beno? Înşallah, înşallah. De haydi, destê xo bihejnîme. Her kesî selam vajîme apo. Ma gedanê xo selam kenî. Gedanê xo rê, gedanê to rê selam bo. Her kesî. Ma pir selam kenî. Her kesî ma selam rusna. Osmanî rê. Osmanî rê jî ma selam rusna baba. De haydi ma karê xo bikerîme. Hadi. Zekî rê ma. Zekî her kesî. Ha, nika se keme apo? Ha. Keme taka. Ma pey înî de kem, pey tenke esta. Teneke esta. Bir de teneke bîya tika. Abdurrahman. Efendim abi. Zamanî yew yarışma bî televîzyon de, TRT de, êno ti vîrî? Nay ra 20 serre avê bî. Nameyê yarışma Evet Hayır bî. Evet Hayır. Nîno mi vîr. Tawa nêbeno. Vatêne ke duydunuz zilin sesini. He, ti kî heşna, kameramanî va, vay, bir, iki, üç, kayıt. Ma se kenî? Ma se kenî, qesî kenî, wextê qesî yo ha. Tamam, ti sormîş ke cewab bida. Ez çi sormîş kerî? Xo ver nêvano, cewab nêzano. Beno, beno. Mesela vajîme Abdurrahman kam o, xo ser o tay qal bikero, are tepî ez to rê di-hîrê pers van. Nameyê mi Abdurrahman o, Şêx Selamet ra, ewt ra yo. Na dew ra wa? E, pî mi mala o. Çima ser. Ti çand serrî ya? Ez 22 serre. 22 serrî ya. Zewaj esto? Ney. Çin o? Ney. Qey? Ona çin o ma. Dost nêkerdî, nêdîye? Ez mekteb wanena. Ti mekteb wanena? Unîversîte wanena. Unîversîte mi jî? Kotî wanena? Ez Elazığ de, Fırat Üniversitesi. Fırat de ra, Allah to de bo birayê min. Peki kamcî bölüm wanena? Ez İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Maşallah, maşallah. Allah xêr kero ma vajîme. Allah razı olsun. Xêrî ser çi wext qedenena? Wellahî ma di serrî mendî. Di serrî. He abi. Peki Abdurrahman, zanengahê şima de, yanî unîversîte şima de, bölümê Zazakî ma, Dimilîyê ma esto? Mesela ma vajîme gencê, xortê ma. Çin o. Çin o. Çin o. Bibi weş o, feqet çin o. Şima mîyonê xo de Zazakî qal kenê uca yan Tirkî qal kenê? Ma mekteb de normal unîversîte de ma Tirkî qal kenî. Key ma weyra ma kîra kerdî, ma weyra Zaza qal kenî. He, key xo de Zazakî qal kenî. Key xo de ma Zaza qal. Peki Abdurrahman, nika ma Diyarbekir der î, nîyo? Vanê ke ti cemed zana, cemed? Cemed. Cemed. Çik o cemed? Cemed soğuk. He. Ayrı nêvan? Yanî tirkî de vanî yanî dondurma. Abi. He. Tamam. Cemedê Diyarbekir vanê ke namdar o, meşhur o. Abi, raşt o? Raşt. Kotî êno virazene? Çaw abi? Yanî Diyarbekir de dondurma kotî êna virazîyene? Dondurma abi. Viraştiş kot beno? Her ca de esto abi. Kotî? Ofîs de esto, Bağlar de esto. Meşhur iz yanî dondurma. Yanî qey meşhur o, qey ewk o yanî, qey namdar o? Usta yanî demek meşhur î, demek dondurma cemed iz meşhur. Allah Allah. Ama mi çîyo yanî nîya qe nêpesîya yanî ez bawer ken Maraş, yanî dondurma Maraşî meşhur a. Abi, zaten birinci zaten Maraş o ama sûk çî Diyarbekir zî weş o. Ero Diyarbekir de kot cemed esto, Diyarbekir de şiranî esta, tatlî esta. Ama hindî yena rinda, hindî. Wele mi to xapna, ti kî no xapnayîş sera ama ra ya. Ne abi, cemedê ma weş o. Weş o, nîyo? Cemedê Diyarbekir yanî bol weş o, esto yanî tîya. Weş o abi, weş esto. Peki Abdurrahman, ê ke ma sêr kenê tever ra, îna rê çîyê vana, mesajê to esto? Ey ke ma sêr kena tipinî pîlor lew destên ra dono, şaniko lew çimanên ra dono. Allah în ra razî bo. Allah şima ra razî bo, şima xeyr omey, şima ser omey. Xeyr mîyan de mi, ser çimî şima weş bo. Ez îk zaf zaf teşekkür kena. Sağ ol, Allah razî bo. Allah kar gurê to raşt bero. Allah şima razî bo. To tim nîya baş bero ma vajîme. Allah razî bo şima de. To rê qewetî bo. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. He? Pepo! Of! Heh. Mi xeylê çî dare ha. Say estê. Bijê. Bigê. Balî estê. Henarî estê. Yew to rê, yew mi rê. Tamam. Ana yê to bo. Ana jî yê to bo. Ana balî jî yê to bo. Anî jî mi rê. Vinde hîrê hebî to rê, hîrê heb jî mi rê. Ma wayîme. Ma jûvîn de bare kerd. Dewe de mi da kerd are, top kerd, to rê kî ardo. Se kena, wes a, a mîkrofon nîya bijê kî vengê to weş vejîyo, ha. Rind a. Rehmê Allay merdon baş. Allah razî bo. Ê sima rê jî. Ti kam a? Ez Helîma ya. Helîma ya? Helîma? Helîma. Helîma. Na name mi rê qe xerîb nîno. Wela nîs. Vake ke îlahî zaf weş vana. Raşt o? Wela nê, nêzon. Ha, tu nîya? Nê, wela nê. Allah. Nêzon wela. Heqo! Mi rê aye doz nêkerda, kamcî cênike vîye ha? Nê, wela. Mi aye doz nêkerd. Wela nê, yanî, nê, yanlış va. Nika ti vake ke Çiğdem, ez tirkî nêzon. Wela nêzon. Qe anîya çî nêzana. Ha, tirkî de çi zona? Ala mi rê tayê qesey bike, tirkî qesey bike. Tirkî nêzon ke çi. Qe. Binda nêzon. Nasılsın? Nêzon. Çocuk vardır? Vardı, est. Vardı, est. La. He. Est. Eşin vardır? Est. Est. Oy! Est, est. Vana Çiğdem, ti se kena bike, ez onca kî tirkî qal nêken. Tirkî qal nêken. Allay, Homay şerefê to var kero. Halîme Xanim, na balî çinay rê benê? Mîkrofon nîya pê bigî. Enî balî von şekerî rind ya, nêzana. Tu be heq kena. Allah Allah. Ca ca hên vajino, ez kî hên eşîyo pê. Vanê ke balî, balî, nîyadoxê ma yê delalî, xo vîra mekerê balî. Balî nêweşîyê şekerî rê zaf rind a. Xebera sima bibo. Heq a nêweşîye keş medero, Allay keş medero a nêweşîye, qe nêweşîya de weşî nîya. Qe jû nêweşîye weş nîya, ama yê şeker tayê giran a. Nêz de ma de çinê, ez vonî pîs a. Ha, çi? De ma de çinê, vonî pîs a, vonî nêweşîya şekerî. Tabî, nê, Allay mekero. Allay mekero. He? Mi va Allah nêdekuyo înşallah. Ti çira hên zerrê xo oncena? Çira xorî xorî nîya kena? Çira? Nêzo çik vaca, vac se. Nika henarî. Henar ra has kena, henar çirê benê? Henar jî nêweşîye rê rind a? Wela henara nêzana. Henara nêzana? Nê. Çira? Maşallah. Gê. Murîya xerepîyaye estê ma. Ha? Vanê ke henar jî harîge rê rind a. Seba gonî rind a. Ha? Nêzonena? Zona nê, nêzona. Ma say? Say zî vanî rind a, kî pawra qaşik wenî vanî rind a, so ve nêzona. Nêzona. Nê. Sima esmer oldığıya zimistanî dî? Ha? Oldığıya zimistanî dî sima? Qedîye? Esmer çi virast? Seba zimistanî. Seba zimistanî? Ya. Ma şemşûrî viraştî, ma bastî xo helawî viraştî, ma rib viraştî. Oo. Ma toraq û penîr viraştî. Toraq û penîr, helal weş bo. Zev? Zev en çîyo wişk mişk û salça malça ma pî viraştî. Salça malça. Qedîye. Endî waxt, waxto werdena hen nîyo? Ela êdî zimiston. De haydi, na lete kî to rê. Enê sima rê bar kerd. Ha? Ma juvin de bar kerd. Ez endî naye cen. Name nêzana? Nêz mîkrofon çi? Ya. De bide mi, ay bide mi. Ez endî to ra xatir wazen. La, la, şey, Allah to razî. To rê razî bo, de haydi, xatirê to. Rind qaytê xo ke ha. Xal Hacî Ramazan? Ha. Nika no baxçeyê kam o? Baxçeyê Recebî yo. Receb? He. O herdişino, pala, o pala. Ey pala, he. Ey pala. O kamê to yo? Dayzayê min o. Dayzayê to yo? He. Çima ser. Çim weşî bî. Ti qey hîn mîkrofon bigî xo ver, bigî xo ver, ha. Ha, etya vinderîme, ha. Tamam. Kamera ma rind bono, ha? Bonco. Nika ez wazena pers bikerî. Çi tirkî de est vat, çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Çik o? Henara. Henara, hînî yo. Ma dest de henara esta. Henara baxçeyê Ap Recep ya. Hînî yo. Wela bol weş a. Ha, bol weş a. Peki, şima kî nasîbê xo cênê tîya ra? Ha, ma gênê, ha, ma gênê. Ey sey malê ma o. Yanî, ha, êdî ha ê şima yanî. Ha, ferq nêken. Ferq nêken, yo. Şima mordemê jumînî. Peki, Xalo Hecî Ramazan tay şikîno xo ser qesî bikero? Vaj, xo bide naskerdene, ti kam a, çi ke... Ez ina dewê Şêx Meter ra ya. Nameyê mi Hecî Ramazan o. Bije nêzî, ha. Yaşê mi zî 50, 55 serrî yo. Allah emro xêr, emro derg bido. Ma ana dew de bî, ma ana dew de pîlî bî. Ana dew de bîya, ana dew de bîya pîl. Bîya pîl. Û tu rê vajên hal mi, ma uta çî de uğraşmış benî. Daha şîya tever. Tever de xebetîya. Tever ma xebetîya, ma çend ser şî Qibris, ma şî Îstanbul zî. Qibris? Tayê Qibris ser qesî bikerîme. Qibris, Qibris mintiqa o senîn o yanî? Wela mintiqa o, Qibris mintiqa tu dî çî dinya olarak çî de daha weş o. Manzarayê ci bol weş o. Manzarayê ci weş, yalnız güzel yurt weş bû. Yanî hetê Lefkoşa, hetê cana zaf güzel yurt, Gîrne, înî ma. Güzel yurt weş o? Gîrne. Lefkoşe? Lefkoşe sey güzel yurt weş nîya. Güzel yurt yeşillik o, başaklık o. Lefke, ey cay weşî bî, baxçey, baxçey bî, çî bî. Û Îstanbul de, ma çend ser şî Îstanbul de ma. Peki, Qibris de çand ser menda? Ez zana ma aşma şîne, ser de ma dîr aşmî xebitîyene ameyne. Ha, ser de şîyêne, dîr aşmî xebitîyêne, ma peyde cêrên ra amêne. E, ma amêne îşte. O waxt çand serrî bîya? Ey waxtî, ya, 25 serre, nêzdî 40 serre ma yê. Ta xo biçarne kamera. Ha, xo biçarne, he. 20, 25 serrî bî. Yanî, nê, 35 serrî. Ha, 30. Tam yanî duştê mi de bîya yanî. Ey yaşta, ha. Peki, Îstanbul çiqa menda? Îstanbul, ez di serrî şîya, sene 78, 90 de şîya. Se 78, 90. He, 80, 89, 90 de şîya. Ha. 89, 90 de şîya yanî, no? Tamam, marka keraş. Peki, eskerîya xo kot kerde? Ben eskerîya xo çî, Acemi Birlik Burdur kerde, Usta Birlik Tekirdağ Heyre Burdur kerde. Tekirdağ de? He. Cayê Trakya de yanî, no? Trakya de. Peki, uca weş to şî? Ne, ula weş mi, uca weş mi nêşî. Qey? Hal topraq kî baş o, topraq kî daha weş o, daha. He. Welatê însanî ma vajîme. Topraxa însanî daha weş, her însan daha weş însan. Peki nika ke to ra pers bikerê, vajêrê ke ma to rê îşte 200, 300 milyar pere dame, erebe dame to, ban dame to, yanî keyî dame to, tay bijî nêzî. Ti wazena, yanî ebe no qeyde şorê Îstanbul de vinderê? Wela nêwazena. Herrê xo ez wazena. Ez qayîl uta ba, ez qayîl nêbêra. Yanî ti vana hardê ma, erdê ma, topraxa ma cennet o yanî. E, cennet o. Perî çik o, erebe çik a. E, wellahî. He. E, wellahî. Tenka weyra erebeyê tu bibo, çinayê tu bi, tim sıkıntıydı, tim sıkıntıydı, tim acı uta ancenî. E, uta çî de tu çinê bi, acı çinê ya. Raşt a, peki ti hîn fikirîna ama ê ke Îstanbul de zafêr Diyarbekir ra amê. Doğru ya, bira mi de Îstanbul de ama rewna 10, 20 serrûn ku ama yanî uta vato şono bermeno şono. Yanî ma vajîme ew ke hesretê topraxê baş xo înîyo. He, wela. Hurinde qe çî nêceno. He. Çik cayê uta nêgêno, cayê herekî nêgêno. Ya, henarê xo bi xo werdê, ti qe nêwerdê? Afiyet bi sihet. Ti werdê? Nê, mi werd, şîfa bo. Peki o zaman mesajê xo kî vaje. Ê ke ma seyr kenê. Ez to pîl silama kene, tüm ümmet. Kamera de qayt kîn. Top, tamamê Türkiye rê, tamamê Zazayan rê, tamamê Kirmancan rê top silamî kena. Şima ser. Tutê mi zî, hankî mekteban wanenî, di hebî Konya dî, hîrê hebî Bursa dî. Hallay tey bo. Hallay qewetê bido. Eyîn zî silama kena. Allah gureyê şima zî raşt baro înşallah. Ma zaf memnun bî şima amey uta. Ma zaf teşekkür kenî. Ez jî to rê teşekkür kena. Tu rê vacenî, ma programê devamlı ma seyr kenî. Yanî wazena no program berdewam kero tenya. Îyî, îyî, ma wazen devamlı berdewam bo. Allah razî bo. Ma tersenê çi? Tersena, çira tersena? Ma her roya sêr kenî. Kam sêr kenî sima? Tu, tu. Se? Bê mi to ra va Zazakî mi zaf çinîka. Vinde, vinde. Zêv televîzyon de zêv program çin o ki sima programê ma de nîyadanê? Programê to zaf weş o. Coka. Ma her ro sêr kenî. Allah şerefê to var kero. Ma to ra jî hes kenî. Pê naye bigê. Ez jî sima ra hes kena. Wele ma to ra zaf hes kenî. Bigê, bigê. Zaf ana sandalî bijêrê. Zaf ana meke tersena. Sandalî pîs tu kenî ya. Wele ena pîsa tu kenî. Pîsa? Qey? Be ana şikîya. Ya taba nêbeno ya. Hemen o kaleke de rawze. Ha. Oh. Şerefê ma şikîyeno ha. Wey, wey, wey. Allah şerefê sima var kero. Ala xo name ke ti kam a? Ay, havlika mi kî bide mi, aha, gezê mi kî bide mi. Be ena. Ala geza min a, gezika min a. Ena jê min a. A jê tu ya? Ê, tu kuya wa? Yî jî gedeyê tu yê? Gezikê tu çin a? Tornê ya, tornê ya. Tornê tu yê? Allah ci rê sitar bo. Kotî? Hanî kê pîr bestîn pê, be zerre ronay, ma pê rêx ronî, ma pê zerre key ronî, ma pê can ronî. Wellahî ma en şinat kenî ma sek. Rêx û reşya ro bi xirab, wela qîm zî nêkenî. Nika mi rê. Tu destê ma nêvêne, şerma ver ana kena. Hen meke, meke. Destê mi de nîyadê. Ha. Qey ana bîyo? Ha? Mesere kerdo coka. Sima zaf kar kerdo coka hen bîyo. Dakile. Ala namê xo mi rê vaze. Namê mi Miyaser. Miyaser. Çima ser, sarî ser. Çima weş. Ê to? Ê mi zî Neslîxan. Neslîxan a. E. Hı. Sima seva gêzo amey telewe an jî? Be Zazakî xo nêzana, ê to bira nêzana. Çira nêzona Zazakî? Çi qesey kena? Kurmancî qesey kena? Ê. Ya Kurmancî, ya Kurmancî zana. Ha, tu xelkê kî yê? Ez xelkê Qerejdax. Qerejdax? Ê. Çima ser, ser sera, ser çavan. Dayika delal. Ha. Dengê te xweşik e ha. Dengê mi, Allah razî bo. Ha? Kurmancê we. Kurmancê tu daha weş. Kurmancê mi xweşik e? Ha, Zazakê tu weş nê, Kurmancê tu weş e. Xwedê razî be. Na, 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 Zazakê mi jî xweş e. Kurmancê mi jî xweş e. Hemû xweş e. Zazakê te xweş e ma em fehm nakin ha. Zazakê vira bi zorê ez xwu rê hinkî elimî. Nika nîne sima kot dana, yanî, top kena anê? Ma uta ronanî. Ma uta ronanî, aw danî yenî. Ma aw danî yenî û ma çînenî, ma kenî sibirga. Ha. Baxçê xo de nanê ro sima. Mi va belka sima kowu ra kenê top. Eko na ra yewna tirkî, yewna kurmancî to ra va. Qet to nêbeno. Ti çitur wazena ey qe hen qesey bike. Ti çitur wazena hen qesey bike. Eko têman ka. Mi îzne dê to. Bey ma enî ronanî û ma virazenî, ma pê axur ruwenî, ma pê ca ruwenî. Ha. Zerê keyî rê nêbena? Zerê keyî nêbena. Çira? Nê, nê, pîr wişk pîsî. Ez naye ben keyê xo fînta. Ê, wele çav zaf weş o. Weş o. Ê. Nayê mi virasta. Ê. Xebera to esta? To virasta eno hawe. Heya. Ê, wele to zaf weş virasta. Zaf weş virasta ya. Ê, ê. Ya, na kurdalê kî kerda pa. Kurda pa, kurdalê sipîye. Ya, kurdalê sipîye kî kerde pa. Nezer pira menîso. Ê, kordele pîro, pîro kordele pîro gelen qatîyo. Ha? Pîro gelen qatîyo. Werte ma de bimano. Ti vake ke. Na, wa sata verêne vake ke. Programê sima timatim ma şêr keme. Ma tim sêr keme. Ha. Jêde çi rê huyîne sima, an jî çi fikirîne programê ma de? Ey, fikrê şima de şima terxnenê xeberê danê ma, xo şima rê oynenî. Zozokî xeberê zonê ma, keyfê ma derî yenî. Wela. Ti huyîna ya, ti huyîna. Ti vecîyenî, ma vanê a wele çîden vecîya, bêrê sêr kenî. Ha. Zazakî xeberê corê ma, keyfê ma derî yenî ma, sekîle. Ha. Tirkî rê ma. Zev kamcî dizî şêr kena? Ey, wela ez ma ez tira oynena. Ê, dizî sêr nêkena? Dizîye bira goşa dizîyan nêdana. Ti? Ma çi to sêr? Ma TRT 6 sêr kenî. Aha. Dizî mizî gore ma nîyo ti vana. Ma extîyarî ma dizî se kenî? Hürrem Sultanê zana? Wela nêzana. Gerçekten sêr nêkena. Gerçekten. Tirkî mirkî tira fehm nêkena. Tirkî nêzana qisey bikerê. Nê, wela nêzana. Ti? Normal ez zana tirkî. Ti normal zana, to ra belî yo. Ti qey nêzana? Ala. Destê mi? Çocukların adı ne? Çocuğun adı yek we Semih û yek Wedad û. Tirkî vaze, Tirkî vaze. Tirkî ez zana vaze. Tirkî vaze. Vaze, çocuklarıma selam yolluyorum. Selam toppen rî kenanî. Zonê ma nêva. Tirkî vaze. Selam. Vaze, çocuklarıma selam yolluyorum. Çocuklara selam yolluyorum. Çocuklara selam yolladık. Uy, dayı, dayı, dayı. Vallahi ben nêzanî, ben Tirkî nêzanî. Ne? Qey mezone. Ha? Çocukları hepsi dışarıda. Tever derê. Bo. Kam, kot derê? Yew kanik û Batma, yanî Sêrte de. Yew kanik û Malatya, yekî zî Sûkir û yekî zî Kaşanî de, Çêrmik. Wanenê? Allah ci rê sitar bo. Allah to ave pê nêkero. Çi? Pêro hemşîreyî. Pêro hemşîreyî. Çi rind, çi weş. Yanî ma ke nîya eşîme pê, ma ke nîya vîneme zof, yanî zerê ma beno weş, zerê ma beno. Zazakîya xo mi ra mevaje, nêzana ti vanî se. Zazakîya xo mi rê mevaze vana. Te, te rawje ma se bikerîme sima, xebera sima esta. Çî to ra vano, nê, nê, vinde, vinde, vinde. Ewro qey mi kay nêkerdo. Vanê, nê, kay bikerîme, nê. Wele vanê kay ke. Nê, nê, o nêva. Ana va, va, bile, bile. Nar danesi, danesi de. Rawje, te rawje, rawje. Rawje. Allah. Kay kenê. Ya yî kay kenê peyra. Nîya kenê, nîya kenê, nîya kenê. O çira, o çira hên keno. Vinde, vinde. O çira hên keno. Xebera to esta, to rê vajî. Hediye. E, giştê ma nêbeno ki ma. Yê to nêbeno. Ez şêrî, şêrî. A, hevlika xo bişêrî, şêrî. Ti hadi bimane weşîye de, xatirê sima. Canım benim. Güle güle. Canım benim. Anca tirkî kerdî werte. Bak, ma ra vira. Ha. Allah razî bo, Allah şerefê sima var kero. Ya, a kutika sima uza ra istersen, ez na heta. Roj şî onca bî tarî. Dema ke çavik çimanê mi ver derê coka bîyo tarî. Mi ki va bîyo şan. Nê, nê. Mewî, mewî. Program kapat ke. Program kapat ke. Ewro kî ma ameyme peynîya raye. Bername qedîye. Xatir wazeme. Sima wertê rindîye de, wertê xêr de bimanê. Hetê Pîran de, dewda Pîran ma vacime dewda. Tirkî vanê Dedeköyü, Zazakî Şix, Şix çi bî? Ma xo vîra kerd. Nîyadoxê ma yê delal, qusirê ma de nîya mederê. Heta programê newe şima bimanê weşîye de. Xatir bi sima. Xatir bi sima.